Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Kita sedang tersambung video call ini dengan Mas Yayan nih di Sragen. Nanti akan ruqyah adiknya. Ya, adiknya namanya Mas Ilham. Ini katanya adik saya ini sudah hampir 3 bulan ini hanya bisa terbaring di kasur. Makan hanya sedikit sekali, terus sering batuk-batuk dan pengennya muntah aja. Tapi seperti tidak punya semangat untuk sembuh. Loh, tidak boleh begitu. Harus semangat untuk sembuh. Ya, masa depan masih panjang. Nah, jadi semangat dulu. Nah, karena semangat itu 50%, bahkan ada yang mengatakan 70% jalan menuju kesembuhan. Ya. Nah, baik. Jadi saya ini berupaya untuk dari sisi non medis. Kalau nanti memang ada yang mengganggu dari sisi non medis, maka ya nanti dihijrahkan jinnya. Tapi kalau nanti sisi medisnya, maka harus dikuatkan imunitasnya itu, antibodinya dari sisi semangatnya. Nah, gitu ya. Semangat bukan berarti semangat, bukan gitu. Tapi harus bismillah. Sebut nama Allah yang banyak. Saya ingin sembuh. Doa ke Allah. Gitu ya. Jangan ngelukro ya. Oke, baik, langsung kita cek. Ada apa sebenarnya di tubuhnya Mas Ilham? Bismillah. Kita cek ya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين أينما تكون يأتي بكم الله جميعا الله على كل شيء قدير شهادتكم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ayo minta bekal ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa syadatna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa faslal hitab. Sudah? Dikasih apa sama Allah? Tombak. Tombak? Iya. Baik. Ada berapa jin di tubuhnya adik Ilham nih? Ada 7. Ada 7? Iya. Dari mana kalian nih? Dari depan rumah. Di depan rumah? Tapi aku yang terikat. Kamu terikat? Iya. Kenapa bisa terikat? Jinnya dia. Oh, jin nasab ya? Iya. Oh, yang keberapa? Aku yang ke-6. Yang ke-6. Berarti kamu makan semuanya? Semua. Tulangnya, darahnya, dan juga sumsum tulang. Sumsum tulang, darah, dan sari-sari makanan. Iya. Kenapa beliau jadi gak suka makan? Aku makan. Sekarang waktunya dia sakit. Oh, kenapa lambungnya sakit? Waktunya dia sakit. Waktunya dia sakit. Memang ada medisnya. Iya. Oh, tapi kamu makan juga ininya. Sari-sari makanan, darahnya, sumsum tulangnya. Iya. Sehingga tambah lemas. Nah, berarti memang ada dua-duanya ini. Non medisnya ada, medisnya ada. Ya, oke. Baik, ya sudah. Dibebasin kamu ya. Bara'atu minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Bara'atu minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin. Ittabara'al ladzina tubi'u minal ladzina taba'u wa ra'awul adab wa taqatta'at bihimul asbab. Putus? Iya. Baik. Dari kepala sampai kaki beliau, semua jin. Tadi di rumahnya ada banyak jin juga. Ada kampung. Ada kampung di situ. Depan itu. Ada perkampungan jin di depan rumah. Oh, baik. Juga di tubuhnya dulu. Di tubuhnya Mas Ilham semuanya dari kepala sampai kaki sini semua. Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Sarang-sarang jinnya dihancurin dari kepala sampai kaki. Dihancurin sarang-sarang jinnya di Mas Ilham dari kepala sampai kaki. Fa'atallahu bunyanahum minal qa'idi fakharra alaihim saqfun min fawqihim wa atahumul adabu min haitsu la yash'urun halakan sultaniyah yang tidur bangunin semua, ajak sini masuk Islam. Wan nahari idza tajalla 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 Allahu ya'lamuhum yang keluar masuk juga. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Termasuk di masnya juga, Mas Yayan. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir.
dan termasuk di bapak ibunya beliau. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, Allah ala kulli syai'in qadir. Ajak semuanya yang keluar masuk juga. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, Allah ala kulli syai'in qadir. Sudah semua? Sudah. Ada kepala kampung di sana. Ada. Dan itu sama juga kalian dari kampung itu. Ya. Baik, ayo syahadat semuanya. Asyhadu. Asyhadu Terus. anna ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ayo minta bekal ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa syahadatna mulkahu wa atainahul hikmata wa faslal hitab. Sudah? Baik, saya perlu sama kepala kampungnya ya. Kamu tunggu dulu berarti. Ya, tunggu dulu ya. Ya sudah, sana tunggu dulu sebentar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, Allah ala kulli syai'in qadir. Syahadat. Asyhadu Asyhadu an la ilaha an la ilaha illallah illallah wa asyhadu wa asyhadu anna anna Muhammadar Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Ya, minta bekal ke Allah. Wa inna laka la ajran ghairu mamnun. Sudah? Ya, Baik, ada berapa rakyatmu di sana? ada sekitar hampir 200-an. Hampir 200-an? Iya. Dan keluar masuk di tubuhnya beliau-beliau ini. Bukan hanya mereka, Terus? tubuh-tubuh orang yang lain sekitar situ. Tetangga-tetangga juga? Oh, begitu. Itu kerajaan atau kampung biasa? Kampung. Kampung jin ya? Ya, Oh, ya Allah. Jadi termasuk adik ini, adiknya beliau ini, adiknya Mas Yayan nih, atau Mas Ilham, itu juga paling mudah dimasukin. iya, Oh, apalagi ada jinasab tadi ya? iya. Begitu. Jadi yang masuk tadi selain jinasab itu anak buahmu semua? Semuanya. Semuanya ya? Ada 200-an ya? Iya. Baik, ayo. Kamu mau dibangunin kampung baru atau di masjid aja? Minta kampung baru. Minta kampung baru. Iya. Baik, ya udah dibikinin perumahan ya. Iya. Baik, baik di sana ya, tinggi di atas sana. Bismillah. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Innallaha lahu mulkus samawati wal ardi yuhyi wa yumit. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wa la nasir. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Wa ulaika humul muhtadun. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Sudah jadi? Sudah. Oke, baik. Cukup kira-kira itu? Cukup. Sudah, ayo. Semua rakyatmu di kampung sana bawa ke sini, termasuk yang di tubuh-tubuh tetangga itu ajak semua. Jangan sampai ada yang ketinggalan ya. Semuanya. Nanti kampung itu saya hancurin ya setelah ini. Ayo cepat, ayo ke sini semua. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an, Allah ala kulli syai'in qadir. Ya hancurin kampungnya. Fatallahu bunyanahum minal qawaidi fa kharra 'alaihim saqfun min fawqihim. وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون هلك عني سلطانية هلك عني سلطانية هلك عني سلطانية هلك عني سلطانية. Khususnya Mas Ilham, yaitu kakaknya juga Yayan dan juga bapak ibunya, diterangi dengan cahaya Allah. Nuruhum yas'a bainahum baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Baik, udah cerah sana? Sudah terang. Baik, sudah terang ya? Kampungmu udah rusak? Sudah. Nah, sudah, baik. Terkumpul berapa jadinya? 200-an lebih. 200-an lebih ya? Ya. Ya sudah, silakan kalian semua ayo ajari syahadat dulu. Asyhadu Ya. an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ayo minta bekal ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa inna laka la ajran ghayra mamnun
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. Sudah? Sudah. Oke, sudah. Baik, semua sudah dapat apa ini? Senjata? Senjata. Faqatilu awliya asyaitan inna kaida syaitani kana dha'ifa. Silakan kalian semua ke tadi ya bersama masih di sebelahmu ya. Ayo anak buahmu ya. Silakan ke Istana Baru atau Kampung Baru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita cek lagi Mas Ilham dan juga keluarganya dan rumahnya. Masih ada sisa jin apa enggak? Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Bersih? Bersih, Ustaz. Oke, baik. Alhamdulillah sudah bersih. Baik. Itu disarankan masnya sering-sering minum madu. Tiap 2 jam sekali 3 sendok madu cairkan dengan cairkan dengan air hangat. Hangat kuku. Minum meskipun tidak makan ya, tapi ada nutrisi yang masuk. Ya, gitu ya. Jadi karena tadi kan ada sakit medisnya juga itu. Mungkin ususnya bermasalah juga. Maksudnya karena lama ya lambungnya bermasalah. Jadi minum madu ya. Punya madu? Ya, nanti diminum ya, rutin ya. Tiap 2 jam sekali 3 sendok. Mudah-mudahan cepat sehat, cepat sembuh ya. Yuk. Sehat selalu, dimudahkan segala urusan. Assalamualaikum.